Amigos, bienvenidos a un video más a su canal, Historia y Leyendas de Culiacán, que en esta ocasión les presenta la toponimia de cada uno de los 18 municipios de Sinaloa. Así que vamos al intro y al video. Para empezar, ¿se han preguntado alguna vez si es posible identificar algo que no tenga un nombre específico que lo defina? Los nombres que empleamos suelen ser aproximaciones de cómo cada persona o grupo humano las define y entiende, y son comparadas o asociadas a algo. Bueno, pues, aún así, hay mucha gente que ignora el por qué su calle, su colonia, ciudad, municipio o país se llama de tal o cual manera, ignorancia que le provoca cierta vergüenza cuando se le pregunta. Afortunadamente hay disciplinas que se encargan del origen de las palabras y su evolución, y una de ellas es la toponimia, del griego topos, lugar, y nimia, nombre, que se encarga del análisis del origen, significado y tratamiento de los nombres propios que denominan lugares, ya sea una región o país, los cuales se pueden originar por características físicas o materiales del espacio, también por nombres de un individuo, lo que se conoce como antropónimos, o por nombres comunes derivados de lenguas antiguas o arcaicas, o también por causas desconocidas. En conclusión, los topónimos o nombres de los lugares representan un valor cultural intangible que nos da identidad y pertenencia. Dicho lo anterior, empecemos, y el primero es Ahome. Para algunos autores, el nombre de Ahome procede del concepto Auhome, que se entiende en traducción literal como de ahí es originario, o mejor expresado como la gente ahí se está originando. Para otros autores, es una palabra azteca, compuesta por atl, agua, y home, dos, que significa aguas empalmadas, aludiendo a la unión que se produce entre el agua dulce del río Fuerte, con el agua salada de la bahía de Santa María en el Golfo de California. Sin embargo, hay quienes afirman que es una palabra de origen caíta, Aoue, me, que significa hombre. Angostura. Se fundó sobre una angosta faja de terreno que dejó la laguna de Aluey, de ahí su nombre de atl, agua, hueyal, cosa larga. Significa laguna larga, según don Héctor R. Olea. Badiraguato. El origen de la palabra Badiraguato, en su etimología, se compone de los vocablos caíta tarascos, ba, dira, guato. Hibridismo, cuyas raíces son las siguientes, la voz caíta ba, agua, arroyo o río, y las radicales tarascas, dira, muchos, y guata o guato, cerro. Que literalmente resulta, arroyo de muchos cerros. Esto puede interpretarse en forma más concreta como, el arroyo de las montañas. En tiempos prehispánicos, la toponimia se aplicó a un riachuelo, porque alude con todo acierto, a la corriente de Badiraguato, llamada también Río Chico, que brota en la Sierra de los Parra o de Surutato, y que dio igualmente el nombre al pueblo de indígenas establecidos a su margen, por donde pasa para unirse en las estribaciones de la serranía, frente al ya desaparecido pueblo de Alicama. El municipio de Badiraguato se creó por un decreto publicado en el periódico oficial del Estado, el 8 de abril de 1915. Choice. Entre los estudiosos de las lenguas indígenas, existen diferencias sobre el origen y definición de la palabra choice. Mientras que don Héctor R. Olea afirma que proviene del caíta y significa lugar de brea, o donde habitan los colectores de resina. Don Eustaquio Buelna señala que tiene su origen en la palabra soes, que se deriva del tzoí, que significa cera. Algunos más deducen que la pronunciación actual proviene de los primeros mineros franceses quienes cambiaron la grafía de la palabra choi o choin en choice. Aunque la versión más aceptada es que proviene de la palabra soes, nombre de la tribu indígena de esa región. Concordia. Concordia es una voz castellana que significa lugar de conformidad y unión. El origen del nombre de este municipio
está relacionado con un suceso histórico. Cuando la villa de San Sebastián, fundada en el siglo XVI, cambió su nombre en el año de 1828, lo hizo por un decreto expedido por la legislatura del Estado de Occidente, y se declaró ciudad de Concordia por haberse dado en este lugar un acuerdo entre los miembros de dos hermandades masónicas que se encontraban en pugna. Cozalá, cabecera del municipio del mismo nombre, en el estado de Sinaloa. Según el ilustre filólogo e historiador sinaloense, don Eustaquio Buelna, se traduce como de hermosos alrededores, mientras que don Héctor R. Olea, otro distinguido historiador nuestro, señala que significa en agua o arroyo del Quetzal, y explica por qué. Quetzal, se proviene de un aztequismo, quetzali, pluma verde o plumaje del pájaro, quetzal, totot que también se escribe quetzal o quetzal, a contracción de atl, agua o arroyo, y se, que equivale a en. En el nombre indígena literalmente esto es, en agua o arroyo del Quetzal, pero como el Quetzal no es ave de esta tierra, sino de Guatemala, aquí solo hay guacamayas y urracas, hay que considerar entonces, que la palabra Quetzali se usa como un adjetivo, y el nombre significa entonces cosa brillante, hermosa, limpia y resplandeciente, por lo que se puede interpretar como, en el agua, verde o esmeralda. En el lienzo de Tlaxcala se simboliza el nombre de Quetzalla, con un hato de plumas, símbolo náhuatl de la belleza, por lo que podemos inferir que el nombre significa lugar de mucha belleza o lugar muy bello. Culiacán. Culiacán es un vocablo náhuatl compuesto de col, hua, can, o cul, hua, can, que significa lugar de los que adoran al dios Coltzin. Sin embargo, existen algunas discrepancias entre los mismos historiadores con respecto a su significado, dándole también el de lugar de culebras, o bien, cerro torcido o donde los caminantes tuercen camino. Elota. Dice don Héctor R. Olea, que elota es un vocablo de origen náhuatl. Esta palabra proviene del aztequismo elote o elotl, mazorca de maíz tierna, y de la proposición ta, o tla, abundancia. El topónimo significa lugar de elotes o en el elotal. Escuinapa de Hidalgo. Escuinapa es un vocablo náhuatl que proviene del aztequismo Itzcuinapan. Está compuesto de Itzcuintli, perro, adeatl, agua, y pan, en. El topónimo significa por lo tanto, en el agua del perro o, donde hay perros del agua. El fuerte. Cuando Diego de Urdaide construyó la fortificación junto con ella o a la par, surgió un grupo de colonos formado por españoles, mestizos y mulatos, denominado Villa del Fuerte de Montes Claros, de la cual tomó la ciudad cabecera su nombre, El Fuerte, y por extensión, se puso el nombre al municipio. Guasave. Don Héctor R. Olea nos dice que guasave es un vocablo caitá. Su etimología proviene de guasa, cerco, cementera o labor de tierra o milpa, y ave, al lado o, junto. El topónimo significa lugar junto a las cementeras, o sitio donde hay tierra de labor. Mazatlán. Los estudios de las lenguas indígenas coinciden en que Mazatlán es un vocablo náhuatl que se compone de la voz mazatl, venado, y tlán, abundancia. El topónimo significa en consecuencia lugar de venados o lugar donde abundan los venados. Mocorito. Don Héctor R. Olea señala que mocorito es un vocablo caíta, variante de macoritú, compuesta de macuri, apócope de macoriui, una alteración de la voz, macoyauy, adjetivo aplicado a una fracción de los indios mayos o gentes que hablan un dialecto de la lengua caíta. Además, la posición, to, que denota ubicación, lugar. El topónimo significa lugar de gentes que hablan un dialecto de lengua caíta, o donde habitan los indios mayos o macoritos. Hay otros historiadores, como el licenciado Eustaquio Buelna, que se inclina por traducir mocorito como lugar de muertos. Nabolato. Nabolato es una voz híbrida del caíta náhuatl. Viene de nabo, tuna o nopal, del aztequismo, la, que procede de la abundancia, lan, y la proposición, to, y significa lugar donde hay tunas o nopales. Rosario. Dice don Héctor R. Olea que la palabra rosario es un hispanismo, voz castellana, nombre del mineral de Nuestra Señora del Rosario.
El topónimo significa lugar de advocación a la Virgen María. El origen de esta geonimia está relacionado con un contenido filosófico religioso. Además, existe una leyenda, un suceso que según se dice, dio origen y nombre a este lugar. Salvador Alvarado. El topónimo de Guamúchil, nombre de la ciudad de mayor importancia en el municipio, se deriva del náhuatl. Proviene de los vocablos cuahuitl, árbol, mochitl, especie de mezquite o huizache y que conjuntamente significa lugar donde hay árboles de Guamúchil. San Ignacio. Don Héctor R. Olea nos dice que el topónimo de San Ignacio de Piastla significa lugar que tiene por patrón a San Ignacio de Loyola, complementado con la forma Piastli, y el locativo, tlán, que significa lugar de bules. Sinaloa. Gaucaíta, sina, que significa pitaya y lobola, redonda. Es decir, pitaya redonda, que es una planta de la familia de las cactáceas que abundan por estas tierras. Bien, eso es todo por hoy, amigos. Esperen muy pronto el video en el que explicamos el significado de los escudos de los 18 municipios de nuestro estado.